Croeso I Llettytwppa. I chi rioed wedi meddwl beth yw ystyr yr enw Llettytwppa? Nawr te, mae yna sawl hanes diddorol iddo fe. Un ohonyn nhw yw'r cyfeiriad at y fferm yng nghyfrol Iwan Wmffre, The Place Names of Ceredigion. Dewch I ni gael golwg manylach arno. Mae'n dehongli'r twpa fel cyfeiriad at gyfenw epithet unigolyn o'r enw Gruffydd ab Ieuan ab David Twppa, ficer ym mhlwyf Llanbedr yn 1468-1469, ymhell dros 500 mlynedd yn ôl. Ond mae ymdrechion eraill wedi bod ar hyd y blynyddoedd hefyd I ddehongli ystyr yr enw. A phwy gwell I esbonio hyn na chyn berchenog y fferm, Dai Davies, Llettytwppa. Na beth ystyr yr enw, fel dwi wedi, hwnna no, mae Llettytwppa na'r hen amser, fel ni o'n nhw'n mesur beth o'n nhw'n codi, yr gwenith a'r darlus a beth o'n nhw'n codi I gyd, a o'n nhw ddim yn pwyso fe prynu mesur e. A wedyn o'n nhw'n dod I ole, a pam o'n nhw wedi bennu fe, o'n nhw wedi dod nôl o fe ma, Llettytwppa. A fi weld nawr bod wedi mynd I beth o twylo da, wel oedd wedi bod gyda ni. Ac mae yna lwyth o enwau diddorol I geiau fferm Llettytwppa. Dewch I mwynhau yng nghwmni Dai. O'r bache, chewch chi cael nes draw, mae cae pant dweud, ond mae cae Peter Gwair. Lan i'r byd y tract, sy'n lan i'r byd y lle. Mae cae ffynon yna. Stepwch chi un ôl wedyn, mae fron nad y fach, a pisyn bach a nad y ochr chafe. Stepo un lawr wedyn, chi yn fron nad y fawr. A wedyn cae nad y bral. Stepo nôl fel o'n un a bwys ca ffynon, neu flan I cae Peter Hywel. A ca beth o mawr, ca Carelwyd. A chi stepo un nes draw yna llain beth o gam. Mynd ôl fan hyn, wein, a cae beth o nos. A cae o'ch y draw yn wedi troi ein dda. Hwnnw yr Llettytwppa wood. A wedi troi yn ôl yn ga nawr. A fan hyn yw cae ar y chwarae. A stepo draw un yw fron nawt y banc. Stepo un draw wein a bryn nawt y bache. Y mart. A mae cha wein, mae sawl cornel yn y wel chi'n gweld. Cae cornele. A mae un ca oedd ar da Llettytwppa wein. Wel na enw sydd â fi nawr yw ca Tina. Ond na'r hen enw gle o ca Peter Sion.